Ég æfi í 4-5 tíma á dag og þarf að vera fljót að jafna á milli æfinga. Ég veit að hjá Fitnessport fólk sem reynslu og þekkingu til að hjálpa mér að ná lengra. Með réttu mataræði og ráðleggingu frá Fitnessport var ég enga stund að koma í form. Ég finn mikinn mun á orku og úthaldi. Rétt mataræði, regluleg hreyfing og topp fæðubótarefni lykillinn frábærum árangri. Fitnessport Faxafeni fyrir fólk eins og þig.